E che l'Islam è modo di che da veci pohari cu ghiamchi paluni trecina tarodia sezona acolo ta više celo mase klafikeraja paluni sezona to jest paluni trecina tarumbare cu mase cu Ramadan pa kad bi kuveli kad bi nastupini palalen e paluni trecina Ramazane siri o peygamberi alaihi salatu wassalam bistegini piro pojasi pa bi Gibdinkeri bi oživini orakja hem bi vazdel pire familija. Taro soiba. Sus značino dvara sa salam kaj kala palune deždive. Taro akva masek, taro kaja sezona bistegini piro pojas. Odoa odnosini pe odjajtanijek metafora, a mislini pe kaj bi zoriarkeri piro trudiba hem bi olužini maksimum piro napor, upor ki paluni trecina Ramazane siri. Salamen kad bakeraja, kad mangaja nešto te astara pozoranje, poput te trudinamen, po baru napor te da, po bari snaga tu ložina, vas daja mare baja. Sa salam postupina iar ki paluni trecina torakva mase ko Ramazanu, palune deždive, biste gini piro pojasive. To nek metafora. Ne bili mangindoi tu kažini kod vasaro Rasul alaihi salatu wassalam variat kergea piro trud kerindoi shukar amelia delia to jest ibadeti Allah azza wa jalla. Pa Rasul alaihi salatu wassalam sinele tabiati te bešel ko irtikafi palune deždive ani džamija. Osim nula pe anglalu meriba to jest po paluno berštaru Ramazani anglali je dunja kana kel beşla biş dive koyti kafi andreki camia. Pa Rasul selam oživini ili džibdinkeri orakja mislini pe kodova kaj bi erat herella ibadete. Kod ja smisla pena džibdi kerela bi erat. So se hergjala ibadete. Se erat bizu ibadeti itaniso. Muli. Ne što sam? Bi džibdikeri, bi oživinila, bi kerela džibditovel, a gjar so orakja palune deždivano Ramazan, bi zorarkeri piro ibadeti. Izodnula pe bi vazdel pire familija, to jest bi postaknini lenda hemolate keren šukara amelija delija. Znači ona mislim ja samo bese, sad su većina amendara gjar postupinaja, znači amen maksimum amendar da, no amend uložina, dok amare pa šutnem ti strana mukaj nendar gajla naphirava. Pa kakava deo, kakava kotor, taro paune dešrakja, tani rat penjardi ko narodo, rat lejletul qadr, rat taro qadr, taro qaderi, daj tani rat, taro određenje, daj tani rat, tari sudbina, daj tani rat, tari odluka. Entaro dia aratu Allah azza wa jalla obavestina menan Kur'ani ki penjardi sura kote kawakero Allah azza wa jalla inna anzalnahu fi laylatil qadr amen pochmingam te objavinale kirat taro qadr to jest ko laylatul qadr kirat tari obja odredba su Allah azza wa jalla pochminga to objavina o Kur'ani azimushan znači kvaka je arat Allah azza wa jalla objavini o Kur'ani pochmini objavale siri. Pa akalajtano dovoljno mangel te sikavlja menem te motovja mingi akatar koboru diarat vredno se bepi kaj u Kur'ani kilate počmingjate objavini peneli sad su akergjam hudba anglav sad su akergjam kaj u melaiko tano posebno baš kad sao melaikija se bepi kaj u Kur'ani anel pa kaj akergjam kaj ediz koja je tani maškar kreto dizjaki dunja, posebna, vredna i sila piri deređa, Mekka. Se mi po Kur'ani kilate počmingjat objavin elpe. Pa sa sova kerđam, kaj pejgamberi maškar sao pejgamberi koja je tane biri mehem posebna, o Resul alaihi salam. Pa o nesto Allah azza wa jalla bičali po Kur'ani. Pa katar dika kajarat, dobini piri odlika, ili piri vrednost, kao Allah azza wa jalla u Kur'ani, ani Allah te objavini. وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ جو Allah azza wa jalla ađane ali tu ili. So mi si ne tu so da rat taro kaderi,
Lejletul Qadr, sodo. Allah Azza wa Jalla ma dala cevabi ma keri Lejletul Qadri hayru min elfi šehr. Au do arat taro Lejletul Qadr tani pošukar taro hiljada masekija. Aj tani rat taro hayri, rat taro šukari pa sekilate od delija amelija obuća ta nevredna sarket bi manuš kereljen ko hiljada javera masekija. Znači, ano diarat, svako je delo ameli, penđar doja kava, so kad kere ko diarat, i sile piri vrednost, piri deređa, sarket bi kere odva ko hiljada vera masekija. To jest, v tovar de šutrin veš bi ovel tuke pišimo, ako bi insani ko diarat na kavla i badetea, bilo koja način, kaldin doj, dovin doj, čitin doj u Kur'an, zimušan, zikrin doj, sad god te postupine, god te keretaro amelija, delija, hajratija, šukaripa, znači Allah delija ka vredinenpe, kod ja deređa, hem ka vredinen kobor hiljada masekja, to jest oftoar de šutrin ili štar verš. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. أكيد الله عز وجل كيلات ممكنة بيو ملائكيا هم روح izenea dozvolaja taro piro gospodari sebe pi svako odluka. Najtan je krat, blagoslovi mi, o melajkija mu kena per rahmeteja taro Allahi azza wa jel, pa ako doja rat, najbut melajkija ovena ki dunja, na neni je kaver rat, ko berš negoli, keda kvakaja rat, najbut melajkija ki dunja hulena, a olenca تنزل الملائكة والروح كوسي روح بايستو دوا كوهوليلا پیغمبر عليه السلام يو بيا ترى الله تعالى الله تعالى جبريل عليه السلام ili ovko doja rat lenca hulela. Pa carova ti predostojno predaja odoja rat ki dunja ovena popute melaikija negoli so i si bara ki dunja. Ma sita bara. Poput melaikija ovena diarat, su diaratani vredno, bitno, biri mi, i bari deređa, sila piri vrednost. Pa kod ja rat mukela pe okaderi, to jest utrdini pe so, sudbina, ko kobor ka živini, ko kod ja rat dunjaka na kel kamerel, ko odva berš kao veltaro dženetlije, ko kod ja rat odredini pe kao vel taro cehennemliye, Allahi taraki amen. Odle se vikini peda Lejletul Qadr, to jest rat, tari odredba, rat, tari sudbina. To ne znači samo rat u insani tu ložinjem telel se vapi, nego i tani bitno ratem ko šerijatem ko Allahi azza wa jalla. Sani lat odredini peso sudbina emanušenje. Allahi azza wa jalla taru piro rahmeti muklajek prilika im šansa insanenge od dolera kaja te doresen sevapija sar su sinangu ne generacije kola ki dunja živijem po hiljada berši. Pa meno le ne bi nikad resa kola keriba amelija delja sevapija osim agjar. So Allah azza wa jalla muklamenge akajara kedani late svako ik delo ameli vas dela pet ki deređa taru hiljada javera masekija. وأكر الله عز وجل سلام هي حتى مطلع الفجر آنilate tano o spas selam هي آنilate tano o spas o selam nisu značini nego li spas ama Allah taro lafi selim so se kilate subhanu Allah عز وجل سلام هي حتى مطلع الفجر akilate tano o spas sađiko te napravljolo sabahi hatta metla'il fajr jo sabahi napravljolo. Pa gare akava hali tano keda lažini ek delo sar te kerele ko hiljada vera masekija trajini znači sar okamperela dži okam nejklova. To jest akaja rat trajinela tano akšami džiko sabahi. Sad perelo kam akşamea, sađina pravjolo sabahi, palo sabah namaz, kilate tano spas,
Kilate o šeitani na štičeli insanete keral šerilo šnipa, ojta ni spas baš o insani, hem prilika, oma nu știrini pe copiro gospodari, hem te doresel bare derece cu Allahi. Asta prenosini pe tari Aisha, radiallahu ta'ala anha, kai pučlai pegamberi alaihi salam, ya Rasulallah, kad bijanav keda itanu diarat, sobi valani, te rudav, te kerav, Rasul salam, sikavla, te vazău pe oastahem, te molina Allahe la ființa Allahumma inneke afuun, tuhibbul afwe fa'fu anna, ila Allahumma inneke afuun, kerimun, tuhibbul afwe fa'fu anni. Ya Rabbi, tu se înroacă o prostinea, kerim, plemenito, volinea tu prostinea pa o prostin, e mangheda. Lesa che hai tamirat, che da celora ti siamo in șansa în prilika, pa ovdje s vami mam što uložini pesta maksimum, pa klapa one dešrakja, terasova. Siamo in celo beršan glav, che da šao mam šte sovol kuzu manghela, ali a kaj tamirat, che do insani varani pestar maksimum te del, kaj je posebno prilika, Allah je mogućinja, amin, o Ramazani te doresa, vale modnate mogućinjem o lejletul qadr ku ibadeti te nakava. Wallahi azza wa jelle, garavi panč buča, ko aver panč, sebe pi panč. Emo daj sile piri mudrostem, piro hikmeti. Po Allah azza wa jelle, garavi o sahati ili o vakti, ano kova je dova o vela kabuli kod diveta riđuma, ne bili o manuša te ceninen celo dive. Po Allah azza wa jelle, garavi elejletul qadr, erat taro qadr, taro određenje, tari sudbina, ko palune dešrakja taro mase ko Ramazan. Ne bilo manuša palune deš dive pestar sate den, to jest uložinen, te mučinen pe, olate arakja. Po Allah azza wa jelle garavi pire evlija, maškar pire robija, te bi odolea, ne bi neko do pustini, te omolažovini pe, te ponižini pe, bilo ko tamo muslimanja. Po Allah i garavi šukar ameli delo kole sebe pikovo insani ka zaradine od dženneti, hem garavi maškar ko šukar delija amelija, te bi umanuša trudinen pe svakojeg butite keren. Bizo to elen džandipa akova delo elen ko dženneti ka čivelo. Po Allah i garavi ološno harami delo ameli kole se o insani jarka razvaradini. Hem čivelen garavlen maškar ko sa ološna amelija delija, ne bilo manušate durion taro sa o haramija. Te bi odolea araki pe taro dovo. Po Allah azza wa jelle garavi elejletul qadr palune deš arakja. Ema koja si bio pero hikmeti, samim primetina je uvek agija. O manušaki početka tabakja sezona, taro masek Ramazan, dena pestar maksimum, maša dikem prva 3-4 bajrami sine. Naviše sjam ko 3-4 safije. Baš o palune dive ki do insani o alajni pestar maksimum te del tu ložini ko bolšaj, ko Kur'ani, ki dova, ko zikr, ko qiyam, ko namazi, ko džemati. Ame najbud peraja. Emo slojnamin su najgore uvek nikako kalendari ket perela bišefta torat. A su ne morate značini, kaj tani odjarat. Odjarata ni garavdi na džanaja, niko najami ga, i si šaretija znakija. Abo i šaretija znakija, tano kja ratani, tek taj sake do dive pravilo. Odvajtano već tulke kasno. Eratna kla. Eratna kla. Vesu insani o ente trudini pe palune dešrakja. Položini pestar kozom šaj, te žrtvujini, taro piro svoj bati ikali, piri snaga, piro trupi, te žrtvujinem, te čivela, sopeco koja položila ti investirini, a inšala u profit kao velkasnika profitiri na tamo doma. Veli se trudim tu to je ko kalendar kova kavea ka te amenca, te na kava kobor kaderi sjama. Ako našti konošu namazi, mamu keacija ko džemati, eme teravija džiko kraja te klaninela. Pa odolea te dorese nagrada sad celora te kldine. Saravla ko hadisi kao sasam akeri, koji ka kldine jacija ko džemati, ka čođu imani na završini, ko elle se pisimo, sad te kldini celorate. Pa mamu kod ja prilika. Barem akala pa ne deš dive, ma iklu pa odujem šta to je kad ja vrijal.
Sau hairi care ai doa pribe și abezveze, Andreo, hairi, tuta, gikeri, pun alea, de fordeani. Na ele svaka que aplica. Gote jane, na ele svaka que aplica. É modelo terapia tudo tu te klein lá de cocraia. Se moitani qiyamule. É moitani na fila dobro no noćnu namaz. É moitani. A macha Allah, cunoaște ave veci cu noćnu namaz. Vai ta mahali pouca semne. Paustea cu sifiri. Paustea, tu atingi cu sabahi, câldin. O vreme trăim, era chiar cu rusa, s-o atirgeam. Palu akşam. Gio sabahi na paviola, goaitani rat, caro caderi. A ov gojaver, hem trudin tu so poguter cu ibadetite na kame. Akunayan ko ništa ver mogućnost u kojinu Kur'ani. Kar Allah produs na hadisu Kur'ani, ko vol šefađija, u kolese ko ale u kujnjal. Pa nakava kaja rat u kujngoje u Kur'ani. A najbu slušajte kereta mu tire vastate vazde. Hem oprostaro Allahi azza wa jelle terode. Allah je tamo meni nešto najbuter covala na njih. Allah je to prostini, tu putini. Hem kabuli, amar ibadeti te kereu.